wa mo Africa Radio Television ke boetse ke khutla ho wena hape ke ntse ke le ka mona ka seterekeng sa Kuting batjheng ba Basotho ba ntseng ba ngwala dihlahlobo tsa ho amohelwa sesoleng mme ke buisana le e mong wa batjha ba teng kwano ntate ke a o dumedisa ho mo Africa Radio Television ke a o dumedisa mme le babui ba mo Africa Television ntate wa ke kopa o tlo phaphamisa lentswe la hao mme ke bua le ntate ma bua le ntate a Bongile Koloi ntate a Bongile o behwa ke eng mo mme ke behwa mona ke taba ya hore ke tle o tlo ngodisetsa bosole ke tle o ngodisetsa bosole e le ntho e lo ba e sale ke rata ho tloa bonyaneng baka e sale o rata bosole ya mme o fihlile ka nako e feng mo ke fihlile ka hore ya borobedi se mme pele ntate wa ka lentse le thuswa kapa ditshebeletso di tsamaya jwang re ntse re thuswa empa mme ho hlile ha o sebetse ka potlako hlile line di ya o tsamaya ya o nana ke hobaneng ho nkuwa nako e ngata ka hare ka moo kapa ba sebetsa ba ntse ba phomola ho nkuwa nako e ngata mme jwale hlile re ba ngata haholo o motho wa bokae mo atjhe haeba huwa ka palo ya rona motho o fihlene ha ke na bonnete ha ona bonnete bile ntate wa ka o bona ka o tla kena neng ke bona hore ke tlo kena ka bomora wa lunch ho itse ho hlokahala batjha ba bakae sekgeong se haeba o ka hopola ho no itse Lesotho ka kakaretso hloka batjha ba 500 Lesotho ka kakaretso ya mme jwale o utlwa ona le tshepo ya hore o tla finyella ha o sheba seterekeng se sa Kuting le bangata ha kale o bona o ntse o na le tshepo ya hore o tla finyella ke na le tshepo mme ke na le tshepo ratjhe ke utlwa le madi mona hore hlile ke tla finyella hobane ke ntho eno o e rata ya mme ke a leboha ntate thank you na re tlile o tla apply-ela bosole mwaka ya ntate o sebetsa eng ha ne ntse re ikela dihlopheng ka nnete e lo ba ntjhe ntse re lokisa mane le mane mo e lo bana ha rata ka sebetsa hantle mwaka o sole ke ntho eo o e ratang kapa ke taba ya tlhokahalo ya mosebetsi etsang hore ebe o utlwa o batla hore ebe ha mwaka ho tloha qalong ntse se ntho e lo bana motho wa rata tjhe empa e la re ha ntse re ya re hola re bona batho ba fapaneng re bona masole ka ho fapana ebile re ba le bahamane ba bang be ba ntse le masole ga keteletse le rona re utlwa bosole le ntho ratehang ka ga keteletse ke bo ratile ntate jwale wena o na le tshepo ya hore o tla kena ka hare ka moo o tla sebeletswa ka nnete mo ka e hlile ke utlwa hore ke tla hle ke tlo sebeletswa o fihlile neng mo ha ka hora bosupa nne ka hora ya bosupa o motho wa bokae ha o nahane hore batho ba ntse ba o feta ba kena ho etsahala tseo kaofela ha e le moo emeng mme wa ka nnete hobane ho na le motho e lo baneng ke shebile hore na ke ka mora mane o sontso o tseba na o ka mora mane ha o tsebe na o motho wa bokae ha tshile o latela bongata ba rona ka nnete mme wa ka ke utlwa e hlile ke sa tsebe hore na nka re ke motho wa bokae hobane le ba bang a boholo bo se bo le ka gare ka nka ke ba bula ho ntate wa ka leboha ntate ma Mohau Phumane ntate Mohau o tlile mo hobane o hloka mosebetsi kapa bosole e le ntho o e ratang ke hloka mosebetsi bile bosole ke ntho e ratang ke hloka mosebetsi ntate ebile bosole ke ntho e ratang o no ntso o sebetsa pele o tla mo ya o no sebetsa kae ke
Gauteng ka kwana ka Afrika Borwa. Jwale o tlile phomolong kapa Ke la ga ke utlwa gore ka re dintho di tswile gore ho tlatlatla se ntate. sa mosebetsi ka le fo se tswile. Ke ne ke tloa mo ne ke sebetsa teng. Ntate jwale ha o sheba boemo ba tjhaba ba teng moo ba bangata ha ka lekale o bona eka o tla finyella. Ke se ke tshoka tumelo empa ha ile ha re shebile ka mahlo ka nnete re bangata wa tseba hore na sesole ne se itse se batla batho ba tjhaba ba kae naha ka bophara ka karetso ya bona le teng la se sho fela nne re bile le ndare ne re bile le tabe ka nyene la re se sho ba itse ba hloka ba tjhaba ba kae 500 jwale moo ha o hakanya o bona ka lebakae mona ha ke hakanya re 800 to 900 ha o hakanya seterekeng se sa Quthing khotlong kae ke eng eo fang tshepo ya go tla kena ke tumelo fela se mpa le tumelo fela ke tumelo fela ke le bile haholo Take your time. Nna ntate Dumela mme. ntate ma Ke ntate Mathupe mme wa. o ya ke mo Mme wa ka ke ka apply ka mosebetsi. o tlo kopa mosebetsi o tlo batla mokgwa mosebetsi Ke batla mosebetsi. o no ntse o sebetsa pele ho mo Mme wa. o no sebetsa kae Ke ile ka jwale ke eng eo tlositseng mosebetsing wa hao hore o tlo batla ho batla kopo ya mosebetsing wa se kudisenyana so maybe le ke nana hore bophelo ka nna ba beterenyana ha ke le bosole wa borata kapa empa o tlile fela hoba o batla mosebetsi bona ka nnete ke borata nna jwale ha o sheba palo ya batho ba ba moo ke eng eo kgothatsang hore o bone ka o tla kena e tlile se ke tlo le ka lahlanono fela ka nnete se le batho ba bangata ke sheba batho ba kenile ba sokang ba kena like se ke nyahame fela le ile la ngodisa mabitso a lona o seng ha le fihla o fihlile neng mo ke fihlile ka 4:30 okay ntate jwale ke eng e etsang o nahane hore ha ona batho ba ntseng ba o kenella kapa batho ba ntseng ba o feta molemo jwalo ka ha le bangata tje ho ile watho ha o tobalwa ha ona number 1 ha ona number 2 ntate so re tlo fumana chance ka ofela ya ngola so se a tshwana go ngodi so fihla ka 12 okay ntate o ye molemo o tlo fuwa sebaka sa hore a ngole motho mo le mo o tla fumana motho ntate jwale ha o bitswa mabitso moo le fuwa sebaka sa hore ba palo e ka e kene kapa palo e ka e kene ha le lwane ho kena moo ha le lwantshana ka nnete ka lwantshane go kena hantle ka ofela ntate o na le ditsebo difeng tse etsang utlwe ka o hloka ho ba le sona mme wa ka ke le gato fela wa tsewa ha ke na ditsebo tse itseng ka reng ntate mme wa ka ke taba fela ya hore mme wa ka ke na ditsebo tse itseng mba fela le ntho o e ratang mme ke a leboha ntate ke mo mona ke bewa ko rata ho ba lesole o rata ho ba lesole kapa empa o hloka tjhelete kapa empa o hloka mosebetsi hante ke rata ho ba lesole bosole bona ke bo ratile ho tloha qalong ke sa le monyane ntate jwale ha o sheba boemo ba batho ba teng moo o bona ka o tla tshwasa ha ntse ke sheba le mona mo ke ikutlwang teng ke a ikutlwa ka mane ka examen teng ke lo kea o tlo fihla ha o hakanya ke Basotho ba bakae ke batjha ba bakae ba teng moo simona nnete ha ke sheba batho ba bang batho ba bangata hakanya palo ha ke hakanya ke kgola ka nna ba makgolo a tsheletseng jwale ntate wa ka o utlwile hore sesole se nka fela batjhaba 500 naha ka bophara mme diterekeng tsena ka ofela ho akana ke batho ba bangata tjena ke eng eo kgothatsang hore utlwe ka o tla fihla tsa ka mokgwa ke shebang ka teng ntho nkgothatsang hore ke tla fihla ka moo ha ke re moo mafeteng ho itse ho bua nnete fela 35 ntate jwale ha tjena ke ikutlwa ka nnete ka batho wa ikutlwa hore o number mang kapa o hla sehlopheng sa bokae monana wa etswa ha ke no kapa o so bintsuyo mabitso a lona bona ntse re ngola ka fana ka dipampiri mane di a hlahlojwa ha di keta ho hlahlowa gona le fomo e re fuwang moo ha ke tla fuwa fomo kona o tla kena ka gara o fihlile neng mo
Ke o seng ka hore ya bohlano. Dijo le ja jwang? Ana ke motho a ipuela a jile hae. O tlile o jile hae. Ke ditsebo difeng tse o nang le tsona tse utlwang ka o tla ba le sona? Hai ke motho a bona go etelela haholo a ngotse di-exam tsena. O entse? Ke ngotse di-exam tsena tsa masola ke ka ena se a o qala. O ha se a o qala. Ila ka ha masola hira o nontse o le teng hape. Ya ba o sitwa ho kena. Ba ke sitwa ho kena. Mohlomong ke yona ntho e kgothatsang hore e tla re ha ba sheba dipampiring tsa bona tsa kgale ba thole hore o nontse o le teng. Ke na le pelelano ha ba re ferela morao. Anda. Ka ka ba sheba ba sheba nyane mothina ha ke re mo fe mosebetsi ha ka o kena mo ha ka mo. Phethela ditaba tsa hao ka di beya jwang ka bokgutshwanyana? Nka di beya ka hore bohle ba teng mona le se ka ka modimo a ka kutlwa a ketella masole ba ikeleditse hore lenane le ne ba le ekeditse le la 500 anda. ba le ekeditse e se 500 mohlomong se ba 500 ne se ba emenahane Ba ekeleditse. Ntatwa ka ke le buile haholo.